Учуутал диэн биир тыл сүрдээх кең солталақ. Кини үөретээччи доҕор атас, хая да түгэҥҥэ үтүө сүбэһит амаһыт, иитээччи, олоққо суол арыяаччы. Учуутал сырдыкка кэрэҕэ билиигэ уһуйар үрдүк аналлаах. Бүгүн учуутал күнүгэр үҥкүү тылын этээччи тойуксут, ырыаһыт, чабыргаахсыт, алгысчы учуутал Людмила Николаевна Павлова туһунан кепсиибит. Сақатилинан алгыстыларын анатағым буалуақтуан. Людмила Николаевна Сақа Государственный университетін Сақа салатын тыһынча 995 сыллаққа бүтериғаттен, 34 сыл устата оға төрөбіт тылын бағалырыгар, таптырыгар, үгіс кыхамнетін уран үлелер. Дерин билилэх таланна учуутал уроктарын мэлжи үрдүк тахымга ыытар. Өренәтчиләре арас конкурстарга, конференцияларга, литературнай ағыларга кытталларын сетихер. Оголору охуакайга, тоюкка ухуяр. Людмила Николаевна экспериментатор учуутал. Сақа Республикатын президенті Вячеслав Анатольевич Штыров гранан албыта. Үйнер көлөнени өретиге, иитиге, сайыннарыга, народ фольклоргар бай опутун эдер учуталларга тердер. Людмила Николаевна үрдүк категориялах учутал, Сақа Республикатын өрегаритин туйгуна, педагогический үле ветерана. Людмила Охукайга, Тоюкка, осколага үйренер кемигер, РСФСР уанна Сақа сыр осколаларын үтөләк учутала, народ рыгыта Игорь Михайлович Николаевка уһуйлубута. Тыһынчы 990 сылларга Матрена Афанасьевна Трофимова Тоюктах моча түһүлгетигер киирен Охукай абылаңар ылларбыта. Кенеттен үйренен улуска, республикаға биллер, үгіс наградалақ охуакайчыт болбута. Кени дорғонна колаһынан, кере кылһағынан, тута қоһуяр жоғрунан, этер тылын ис қоһонунан, жону сергетер, бихиретер абылыр. Людмила Николаевна кең түһүлгелээх этээччи, далбар этээччи, Сақа Республикатын үтүөлээх охуокай этээччите ааттар кахайкалара. 2 тыгынча 16 сыллааққа республикаға ытыллыбыт далбар хотун конкурс кыйылаға.
Ие тылы төрөбүт литератураны, народ фольклорун, культуратын үйретиге айымнылақты күлелер Людмила Николаевнаны учуутал күнүнен итиитик истиңник эғарделибит Чеген Доробияны жолу бағарабыт. Сырдыкка кереға көтүтер, үтүөнү керени үксетер, үтүөкен кихибит учуутал, үйеса сейехе жиң мақтал. Энникиге сирди турдуну